Saya Abdul Hafiz daripada Pendidikan Al-Rifa'i Shah Alam Selangor. Berkaitan dengan muzakarah yang kita adakan dan untuk menambah ilmu sesama kita, minta para panel untuk memberikan input kepada kita tentang beberapa perkara. Yang pertama, sebagaimana di akhir pembentangan Ustaz Engku tentang makna doa yang disalahertikan terutamanya oleh orang awam, berkaitan contohnya dengan ayat Al-Quran, fala tad'u ma'allahi ahada, ataupun dalam ayat yang lain, qul innama ad'u rabbi wala usyriku bihi syai'a. Nak ikut literalnya, jangan berdoa lah selain daripada Allah Ta'ala. Fala tad'u ma'allahi ahada, jangan berdoa ada selain daripada Allah. Jadi apa yang kita nak kedepankan sekarang ni kepada masyarakat awam, iaitu tentang makna doa, supaya orang faham ada makna ibadah dan ada makna meminta. Satu. Yang kedua, berkaitan dengan satu hadis untuk penambahan ilmu kita semua insya-Allah. Dalam Jami' Tirmizi, Nabi menyatakan, idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah. Ini hujah yang selalu digunakan oleh golongan yang kita sebutkan golongan Al-Wahabiyah. Bila kamu nak meminta, minta pada Allah. Bila nak meminta tolong, minta pada Allah Ta'ala. Mungkin jawapan kita ahli sunnah akan berkata itu perkara aula. Yang aula ni kepada Allah. Cuma nak minta panel sama ada Ustaz Engku ataupun Kiai, apakah hujah yang lebih kukuh yang boleh kita datangkan daripada hadis yang kita bacakan tadi, nak menyatakan boleh juga kita minta selain daripada Allah. Padahal dalam hadis tadi mengatakan apabila kamu nak meminta dan meminta tolong, mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu fikum. Assalamualaikum. Dan yang keakhirnya, satu harapan daripada kami, sebagaimana di Selangor, sebab kita isu tawassul dah bertahun-tahun alhamdulillah, dan diharapkan negeri-negeri lain juga boleh turut mengikutinya. Di khutbah yang kedua tidak luput sampai ke hari ini, Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika binabiyyika al-amin, yakni binabiyyika Muhammad. Jadi insya-Allah dengan doa tawassul ini dapat dikembangkan juga dalam khutbah di negeri-negeri yang lain insya-Allah. Barakallahu fiik. Dipersilakan Kiai untuk jawab soalan. Terima kasih ya. Hadis idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah itu tidak bertentangan dengan tawassul. Karena bertawassul itu memohon kepada Allah. Jadi kita ini memohon kepada Allah, cuma orang yang bertawassul itu namanya tasabbub, melakukan sebab musabab. Sunnatullah di dunia, di dalam penciptaan makhluk memang ada sebab musabab. Misalnya kita tak tahu, tak pandai baca Quran, tidak langsung minta, ya Allah berikan ilmu baca Quran pada saya. Ya enggak, oleh Allah suruh belajar memang. Enggak langsung minta begitu, memang belajar. Belajar itu ya minta tolong. Kalau kita minta tolong secara mutlak itu enggak boleh, berarti enggak perlu belajar. Langsung minta ilmu, ya Allah. Kan enggak kan? Kan minta tolong sebenarnya itu. Nah, orang bertawassul itu sebenarnya tasabbub. Sama dengan orang sakit pergi ke dokter. Itu kan tasabbub. Atau kita kalau lagi sakit kepala lalu ke apotek, ke kedai beli Panadol misalnya. Itu namanya tasabbub. Cuma kalau obat itu sabab adi, sebab musabab yang bersifat alami. Kalau tawassul itu sebab musabab yang bersifat syar'i. Karenanya di dalam Al-Quran kita diperintahkan berwasilah. Dan wasilah itu bermacam-macam. Ada asmaul husna, ada bertawassul, bertabarruk, dan lain sebagainya. Semuanya kepada Allah sebenarnya itu. Jadi begitu. Wallahu a'lam. Baik, kita soalan daripada bertulis dahulu. Kemudian kita bagi pada Ustaz
Ustaz boleh dapatkan mikrofon dahulu. Lepas jawab soalan, kita bagi pada Ustaz insya-Allah. Jadi soalan Ustaz Hafiz, kalau boleh tak nak tambah sikit isu tadi, isu yang hadis tadi, kalau saya boleh tambah, kadang Wahabi ni dia tak perasan dia buat benda yang sama ya. Contohnya hadis kullu bid'atin dalalah, setiap bid'ah itu sesat. Jadi dia kata mana ada bid'ah yang tak sesat. Dia tak perasan dia sendiri membenarkan bid'ah dalam urusan dunia. Berarti dia telah menganggap kullu di situ bukan lagi kullu jami', bukan kullu yang bermakna semua. Cuma dia mentaksiskan kepada bid'ah agama. Kita mentaksiskan kepada bid'ah yang bercanggah dengan syarak. Jadi sebenarnya sama-sama taksis. Jadi sama juga dengan isu doa tadi. Kalau dikata hadis itu menunjukkan hanya boleh memohon kepada Allah, dia sendiri membenarkan memohon kepada makhluk yang masih hidup. Jadi tidak semua benda minta dengan Allah direct. Banyak benda dia minta dengan makhluk, cuma syarat dia makhluk itu masih hidup. Jadi tidak mutlak minta dengan Allah. Bagi kita minta dengan makhluk boleh dengan jalan asbab. Jadi banyak Wahabi ni yang sebelah dia tak perasan. Dia tidak highlight. Kemudian saya tadi tertinggal nak maklumkan dalam bab pemerkasaan ahli sunnah wal jamaah itu, pegawai-pegawai undang-undang enforcement kena dilatih dan diberi semangat juang lah. Sebab kadang-kadang sedih juga bila berlaku isu-isu orang Wahabi menyebarkan fahaman yang ekstrim, yang mengkafirkan, orang awam pula yang disuruh cari bukti. Jadi tidak proaktif di pihak penguasa untuk dia sendiri mencari bukti. Sedangkan di mereka itu dibayar untuk bertugas. Jadi proaktif tu kena ada. Wallah a'lam.